រឿងផ្លូវឡើងទៅឋានសួគ៌ការពីព្រេងនាយមានបរិមាណម្នាក់ឈ្មោះថាហ្វីលីបដែលរស់នៅក្នុងភូមិតូចមួយជាមួយម្ដាយរបស់គាត់គាត់តែងតែយកអេវ៉ាន់ដែលពួកគេផលិតបានទៅលក់នៅក្នុងផ្សារជារៀងរាល់ថ្ងៃលុះព្រឹកឡើងគាត់ក៏បានរៀបចំយកអេវ៉ាន់ទៅលក់នៅផ្សារម៉ែដល់ពេលដែលកូនទៅហើយអឺទៅចុះកូនប្រញាប់មកផ្ទះវិញផងណាបន្ទាប់ពីលាម្ដាយរបស់គាត់ហើយគាត់បានធ្វើដំណើរទៅលុះពេលដល់ផ្សារគាត់បានជួបបុរសម្នាក់ដែលជាអ្នកប្រមាញ់ម្នាក់ភីលីបជាក្មេងដែលមានចំណងចំណូលចិត្តខាងវេទមន្តជាខ្លាំងដែលបានស្រាវជ្រាវនិងអានសៀវភៅដែលនិយាយពីវេទមន្តជាច្រើនចំជាចៃដន្យបុរសអ្នកប្រមាញ់នោះបានយកគ្រាប់សណ្ដែកចេញមកហើយនិយាយថាសួស្ដីអ្នកកំឡោះតើលោកចូលចិត្តវត្ថុវេទមន្តដែរឬទេខ្ញុំមានវត្ថុវេទមន្តជាច្រើនបើលោកចង់មើលខ្ញុំនឹងយកឲ្យមើលដោយហេតុជាចំណងចំណូលចិត្តរបស់គាត់ផងគាត់ក៏យកប្រមមើលវត្ថុវេទមន្តនោះលោកយកចេញមកតើវាជាអ្វីទៅខ្ញុំចង់ដឹងណាស់នេះណែវាជាគ្រាប់សណ្ដែកវេទមន្តវាមិនមែនជាគ្រាប់សណ្ដែកដូចធម្មតាឡើយពេលដាំវានឹងដោះឡើងមួយប្រភេទភ្នែកឡើងទៅដល់ឋានសួគ៌ពិតឬតើមានគ្រាប់សណ្ដែកវិតាមីនអញ្ចឹងដែរមែនត្រូវហើយបើលោកចង់បានគ្រាន់តែដូរជាមួយអេវ៉ាន់លោកប៉ុណ្ណោះដោយហេតុតែហ្វីលីបជាមនុស្សដែលចូលចិត្តរឿងវិតាមីននិងឆោតផងនោះគាត់ក៏យល់ព្រមដូរគ្នាជាមួយអ្នកប្រមាញ់នោះបានខ្ញុំយល់ព្រមជាមួយលោកដើម្បីយកគ្រាប់សណ្ដែកនេះបន្ទាប់ពីដូរគ្នាហើយគាត់បានយករឿងនេះទៅប្រាប់ម្ដាយរបស់គាត់ហាហាពិតជាងាយស្រួលបោកមែនតើលើលោកនេះមានគ្រាប់សណ្ដែកវេទមន្តមកពីណាវាមានតែនៅក្នុងរឿងប៉ុណ្ណោះឯងពិតជាឆោតណាស់ភីលីបក៏បានទៅដល់ផ្ទះម៉ែកូនមានរឿងមួយចង់ប្រាប់តើមានរឿងអ្វីទៅឆាប់និយាយមកតើម៉ែដឹងទេថ្ងៃនេះខ្ញុំបានយកអេវ៉ាន់របស់យើងដូរជាមួយគ្រាប់សណ្ដែកវេទមន្តនេះពុទ្ធោកូនហេតុអ្វីក៏ឆោតយ៉ាងនេះតើមានគ្រាប់សណ្ដែកវេទមន្តអញ្ចឹងមកពីណាចាញ់បោកគេហើយវាមានតែនៅក្នុងរឿងតែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងចាញ់បោកគេហើយតែខ្ញុំនឹងរក្សាទុកគ្រាប់សណ្ដែកនេះសិនគាត់បានធ្វើដំណើរទៅផ្សារម្ដងទៀតហើយក៏បានជួបអ្នកប្រមាញ់នោះម្ដងទៀតដែរសួស្ដីលោកតើលោកចង់ទិញមកុដស្ដេចទេវាជាមកុដដែលមានឫទ្ធិអំណាចខ្លាំងណាស់គ្រប់បិសាចទាំងអស់នឹងខ្លាចមកុដនេះតើធ្វើម្ដេចទើបដឹងថាវាជាមកុដវិទមន្តពិតប្រកបទៅបើលោកមិនទិញអត់ទៅបើខ្ញុំលក់ឲ្យគេលោកនឹងស្ដាយក្រៅជាមិនខានអញ្ចឹងខ្ញុំទៅសិនហើយដោយសារតែការនិយាយប៉ិនប្រសពរបស់អ្នកប្រមាញ់នោះធ្វើឲ្យភីលីបទប់ចិត្តមិនបានឡើយគាត់ក៏បានទិញមកុដនោះទៅបានខ្ញុំទិញយកចោះខ្ញុំជឿលោកម្ដងទៀតចោះលោកនឹងដឹងពេលដែលលោកជួបបិសាចបន្ទាប់ពីភីលីបទិញយកមកុដនោះហើយគាត់បានដើរទៅស្ដាប់កន្លែងដែលនិយាយរឿងនិទានដែលជារៀងរាល់ថ្ងៃគាត់ពិតជាចូលចិត្តកន្លែងនោះណាស់ព្រោះគាត់បានស្ដាប់រឿងនិទានល្អជាច្រើនដែលគេនិពន្ធឡើងគាត់និទានរឿងបានល្អណាស់នៅក្បែរនោះផងដែរគាត់បានឃើញនារីម្នាក់ដែលកំពុងឈរស្ដាប់រឿងនិទានជាមួយគាត់ដែលមើលទៅហាក់ដូចជាជក់ចិត្តខ្លាំងណាស់គាត់ក៏សួរនាងថាខ្ញុំមិនដែលឃើញអ្នកនាងពីមុនមកទេតើអ្នកនាងទៅមកទីនេះមែនទេត្រូវហើយលោកខ្ញុំទើបតែស្ដាប់ការនិទានរឿងនៅថ្ងៃនេះទេគាត់ពិតជានិទានរឿងបានល្អណាស់ស្ដាប់ហើយជក់ចិត្តតែម្ដងខ្ញុំនឹងមកស្ដាប់កន្លែងនេះជារៀងរាល់ថ្ងៃហើយខ្ញុំក៏អញ្ចឹងដែរខ្ញុំមកទីនេះមិនដែលខានមួយថ្ងៃឡើយអូខ្ញុំមានឈ្មោះថាភីលីបតើអ្នកនាងមានឈ្មោះអ្វីដែរខ្ញុំមានឈ្មោះថាអេនណារីករាយណាស់ដែលបានស្គាល់លោកពួកគេទាំងពីរនាក់បានមកទីនេះមកស្ដាប់ការនិទានរឿងជារៀងរាល់ថ្ងៃប៉ុន្តែភីលីបមិនដឹងថាអេនណាជាអ្នកណាឡើយអេនណាគឺមិនមែនជាមនុស្សស្រីធម្មតាឡើយអេនណាគឺជាព្រះនាងនៅក្នុងរាជាណាចក្ររបស់ពួកគេនោះនៅព្រោះនាងមិនចង់ឲ្យនរណាម្នាក់ដឹងពីប្រវត្តិរបស់នាងឡើយថ្ងៃមួយរឿងរ៉ាវនៅក្នុងរាជវាំងបានប្រែប្រួលមានមេតបម្នាក់ដែលគាត់មានឥទ្ធិពលជាខ្លាំងនៅក្នុងរាជវាំងដែលកងទ័ពស្ទើរតែទាំងអស់ស្ថិតនៅក្នុងដៃរបស់គាត់
ngày mối, quát cậu bán từ tú bà ông, thà chóng rịp áp bình sát chứa mối bà niên. Bà ông, sống trung rịp chí ảnh đồn nhát áo bà niên rịp áp bình sát chứa mối tú mừng cùng mộ. Lúc mê tốp, không nên giấy đồ chí nè ơi, chạm dẫn xa nên giấy chứa mối nâng bà niên sân. Tê bà ông, bà niên trư tài rịp áp bình sát chứa mối tú bà mừng cùng chứa đạch khát. Bà khá nhóm mặt bàn rịp áp bình sát chứa mối niên, có khuyên là nà rịp áp bình sát chứa mối niên bàn đài. Lúc mê tốp, không nên giấy đồ chí nè ơi, chạm dẫn xa nên giấy chứa mối nâng bà niên sân. Bàn, khá nhóm tục bế áo bà niên xong ra chất sân cho. Đòi xa tại mê tốp, căn cấp tì hiến xe ná chứa chán nực nông đáy. Bế quạt nị giấy ở vầy mà đón, hát được chứa miến xong biết tờ lỡ bà ấn nè. Hói bà ấn, có bán dân chú bà niên, đam bấy công ái mê tốp nâng khẩn. Bà trầy trời ta rịp áp bà xa chứa mối lúc mê tốp. Bà mình anh chẳng tế, nâng mình rương thông chia mình khát. Hẹn ở với tớ bà bạch đà. Hẹn ở với dương trăm bạch lại mê tọp nụ tiết. Bộ dương trọng đọc bê nà tớ. Vìa mình toán nụ tế, dương trời ta ọt mất bình tỏ tiết. Bà dương mình tỏ tăng chưa mùi kê tế. Bộ dương nâng nơi kram xung biệt kê rồi hồ thao. Bố bà bạch đà chỉ sẵn nè rì chia nà chạy nì. Bà đá, chăm tay bê về lia mọc đo nụ tế. Bà đá, nếu mình sẽ thất nước khám ở tế bố, mê tọp nụ tiệt lòi. Bên ní, bê đá lưu sân hỏi, bà trái dọc bế xâm ra chất tiệt cho. Bà niếng, bất chìa bị bác hạ ra tới khăn nạ. Đại trái rịp áp hệ sát, chìa môi mà nụ đã khuôn mân sở lạnh. Hai bà niếng, có bán đột tránh vì đầy chìa vén tại khăn ông phù mồi. Bần tọp mốt, có tờ đọc tế phì lịp. Xua sẽ đây lô, ta khiông ách rốt nơi khăn ông tế rồi bỏ lộn môi rồi dạ bàn tế. Ô, bàn. Ta nên cái chìa bà niên mẹn thế, khá nhóm mình đang xót. Chà, trời hỏi, khá nhóm cứ chìa bà niên. Hai đứa vậy, có bà niên mọc tì ní. Khá nhóm mọc tì ní, đam bây rột kênh bì ca rìm áp bì sát chìa mùi lúc bê tốp. Cốt bàn bằng không khá nhóm ở rìm áp bì sát chìa mùi cốt. Xông bây tay bệnh đà rò bọc khá nhóm, có cốt mình khá lạch đây. Bố con tập chìa trả ơn được nông đai rò bọc cốt. Anh chấn, châu bà trà rò bọc khá nhóm sân tử, công nơi khang cả ấy. Quát có bàn dù bồm, ai bà niên sẽ nạ nữ chìa mùi quát mùi rồi dạ. Mai, ní kì chìa bà niên xong bà tia dân sẽ nạ nữ mùi rồi dạ. Bố, đàm bấy kích bì ca chấp bằng khóm, riếp áp hì sạch. Mình thà vầy tê bà niên xâm đạ đò bê ná có bàn đài, khiu mình thà vầy tê. Ta bà tia rồi bọc khiu mình chá, riêng tôi bình tĩnh hồi, thay em đang mình xa đuôi rì chìa vàng nụ tê. Chà, mình ấy tê ông sợi. Miễn bà tia sẵn nơi vì cực rôn bệnh hai. Philip rịp chăm cân lại ai bà niên cho. Mai tự thơ mà hộp sân. Vì đó bị hỏi, chạp chạp bà ông dốt tự khung khẳng tử. Dưới nâng lãng trông riêng vinh mặt đoàn. Hỏi chạp nữa từ xoay rốt bà niên phong. Tội tố bàn chìa. Mình dũ bàn mán, xe ná rì chì viễn. Bàn rốt khơi bà niên nâng khăn ông bà tia rồi bỏ Philip. Bà niên, lúc mê tốp, ô, mình mán tì. Bà ông thầm ấy, bán mình chỉ ai chấp bà niên tư đi chụp viện quỳnh. Bộ lột mang có bọt hai. Xe ná đi chụp viện, bán chấp bà niên nhục tư. Bánh tái Philip mình ách thơ với bán sọ. Bán trông tài trò mơ bà niên, kê chấp nhục tư bà nọ. Quát bật chí ảnh ảnh bà niên khăn nạp. Xong tốt bà niên, đại khi nhóm mình ách chui bà niên bàn. Khi nhóm xong này giá thá, nâng tới chui bà niên ai tốt tại bàn. Xong bà niên trom sân cho. Mê tốp, bán không bà ấn, nâng bà niếng nâng khăn ông bình tục mồi. Bê nú, Philip có bán bình lòng khuôn, cho tư cần lánh không khen nụ. Bà niếng, bà ấn, tu bà mừng cung mọc chùi hai. Tu lột chùi dương, nâng bà niếng bán bình ní cột đời. Có mần ai cầm chạp mê tốp nụ bán đài. Bố mê tốp nụ, miễn con tốp chỉ tròn. Mên hai, tu khuyên chanh bì cục ní bán rư mình bán. Có mần ai thơ vơi cột bán đài. Xôm lục kịch luôn dân tơ. Bố tên ní miên ca dìm tân tăng na. Bê nú, xe ná có bán khơi quạt. Anh chị nè ná, bán cho được không đi. Bê ní miên mình nút mọc hơi. Tu mừng cốm lia sân hơi. Cốt bán rốt kịch chánh. Bị cục nú, đói mình bán chuối bà ơn nâng bà niên lời. Đám bấy rốt một chiều bái là ô chừng nâng. Túc bà rốt chì môi mê thọp nú. Cốt có bán kịch thà. Ta khi nhóm cua tại thua bài bà tớ. Đám bấy thì chui bà niếng. Rốt không miên ở bấy to tăng chỉ mùi mê tốp nụ xo. Vân tay, cốt bàn nạc khơi như rừng mùi. Ồ, khá nhóm nạc khơi hai. Khá nhóm miên crop sẵn đáy quê từ mùi.
đại ban mọc bí bỏ rõ nẹ bỏ mạnh nụ. Miên tài xã đam viên sân tê, khai vi chi sân đáy vi tìm muốn bếp ra cót. Cót bán xác nằm vi, hói cót có bán rong trăm vi đỏ làng. Hơi, trăm ơ rời dạ bê du mọc hơi, mưa tứ, vi mình mến chi cọp sân đáy vi tìm muốn nụ tê. Rung bịch nụ, vi có bán đọc bọc lăng tùm lũ đó thàn xù. Hiền lịch, mến bằng ông dưới, có bán lăng tám lăng sân đẹp đó tới thàn xù. Đám bấy xong rốt, một thốt đã tục tốt chiều mối nâng mê tuộp. Cốt có bàn láng tận đòn. Cốt có bàn khớn vang mối nâng tình nụ. Cốt bán đá châu tử, hói rừng đá mà nâng xe mạng đòn nụ. Cốt có bàn chụp dạ cổ bầy mối. Đá chỉ xe đách nâng nông rít chi vang nụ. Ai chi nô nà, nấy cốt làm thông lệ. Bàn hiên châu ti gần lại dư, đòi khám ca ao nâng nhà tua tè xô. Xông tô, xe đách dạ cổ bầy, cứ nhóm cho lõm phơi mốc tình nì. Tăng bị đào một, dương mình đại khơi mình đủ xa, một đo còn lại dương nụ tì. Ta anh một bị nà ở bất bạc gọt. Nhóm bất chế vùng bên phần mình, ấy lấy nhóm liếc sân hơi. Anh kích thơ, còn lại dương trên chỗ tạm sở rầy mình đi. Dương nâng mình lướt lên ở ai nụ tì, dương nâng gì ai. Bố mơ tử, anh tâm đốn chỉ ngành nà. Bê nụ, dạ có bạn đánh chập tròn sĩ phì liệp chí à hà. Cốt bạn thấy chỉ khẳng. Không rụt chẳng lớn, cũng áo dạy nốt tam tuần. Tại cột bàn rút tật đó phải lời tùa. Chàm ư, anh tư nà tiệt. Anh khai chi chung nơi đó chẳng anh rút bỏ dương hồi. Ha ha ha. Cốt mình đừng thơ vớ dần mạch. Cô bán đặc khơi mà cốt đại bàn tính vì nẹ bà mạnh nụ. Hói Philip, cô bán bẹo vì. Mà cốt nụ, bất chỉ ớt chà nà. Vì mình ở tìm bốt khăn khá. Đại thơ vớ ở dạy chọc xói nơi công lắc đó ớt chá rộ bảo vì. Vì chưa rước đó là ổn á, đái Philip ác bằng chía dạng được bàn. Cốt bàn bằng chía dạng được tới cơ giúp chi mối con tộc vị trí về. Tốt bộ kế, miễn khi nhìn chân nhận ná cậu nói, cốt đại khơi dạng được, cậu bán sống cho chàng hỏi. Philip bàn đó lên bệ ổn nâng bệ niếng, hói chập mê tốt khốn khang bình. Bệ ổn sắp bài hạ tới khăn nạ, đại bán Philip một chùi. Trúng cậu bàn rịp áp hình sạch bệ niếng nâng Philip. Hói Philip, cốt rít bằng tò. Chấp tăng bị bế nụ một, rít chìa nè chạ, bộ bếch đôi sẽ đầy sọc sán chìa riêng rồi hồ tờ.